Bo sa kaba, bo sa kaba, shetor a bati. Kon e ta, kon e ta, djis pa bo sa, bo bienestar ta nos prioridat. Djahueb shetor ta tempu pa mi ku bo. Un saludo na unda parti ku bo ta sintonisando nos i tambe spesial pa abo. Bañá bistí dilanti di televishon ku bo ta blowa ora pa mane shetor bati bo ta sintá klabá tras di òf ya dilanti di e televishon ei pa wak bo programa djis pa bo sa. I pa abo tambe, ora ku bo ta wak nos riba bus, uhum, anto bo ta bisa nos, Hey Renisca, bo manda saludo pa mi. Ha, un saludo spesialmente pa bo. I klaro, mi no por menshoná nòmber pasobra bosan ta diferente, no, pero abo sa ken abo ta. I klaro, danki tambe na tur nos patrosinadónan ku ta hasi esaki posibel, uhum, i tambe na Garnet NV. ku ta hasi esaki posibel tambe ku bo por wak nos riba nos wèpsait djis pa bo sa. Kiko ta e tema ku nos ta ban trata awe? Awe nos ta ban trata intimidashon laboral. Bo sa kuantu hende ta sklabisá na trabou, miedu di papia, tuma tur sorto di abusu pa motibu ku nan ta enfoká riba e e sèn ku nan ta haña fin luna ei, miedu di pèrdè e sèn fin luna ei. Ta hopi ta pasa esei. Tin hende ta pasa nan no sa mes. Pa nan e ta normal. Dus kon rekonosé ku bo ta pasa den un intimidashon laboral i kiko ta intimidashon laboral? Mirando ku estudio ta mustra ku na Kòrsou aki 65 por shento di nos poblashon ta eksperensiá un òf otro tipo di intimidashon. Aha, esaki nos ta ban trata awe. Mi ta bai mesora den nos vèrs. Banda en dje, bo ta haña esaki den Dos Reinan, kapítulo seis, versíkulo dieseis, lesando for di Vershon Beibel Santu. I e ta bisa asina aki, Asina el a kontestá, No tene miedu, pasobra esnan ku ta ku nos ta mas ku esnan, no, sí, ta mas ku esnan ku ta ku nan. Bo a skucha aki? Dus e ehérsito dje angelnan, Jehová ta muchu mas grandi ku esnan ku ta kontra bo. Tin ora bo ta enfoká riba e do tres pida hendenan ei ku ta intimidá bo, bo tin miedu di pèrdè, bo tin miedu di ekspresá, pasobra bo ta kere ku bo provishon ta di e hende ei. No! Enemigo bo no ta pèrdè nunka, semper t'ei. Bo provishon no ta di Dios. E trabou ku bo tin ta un bendishon, pero e ta un medio. Anto asina e ta bira un abusu, anto e ora ei bo mester kòrda ku bo balor ta den Yehova, pasobra e ta bo provedor. Mi ta laga bo ku e palabranan ak atras. Nos ta bai un break. Laga esaki sink. Ora ku nos bin for di e korte komersial, nos lo kontinuá ku nos tema, Intimidashon laboral. Nos ta ei bèk un chis chis pa bo sa. I awe un biaha mas nos ta kla pa mustra bo tur e kosnan bunita ku tin aki na Everyday Furniture. Anto no ta un sekreto, bo sa ku Everyday Furniture ta bon ekipá tambe pa loke ta trata tegel pa bo kas, tegelnan pa bo kushina, pa bo baño, pa bo sala, pa bo kamber, tur bo ta haña aki na Everyday Furniture. Mi yunan, felis aña! Nos tin un sorpresa pa boso. Ja? Ja, ik moet op zakenreis, maar in mei ben ik terug en daarna gaan we naar de WK. Mundial! Sí, pero nos ke algu di boso. Koperashon! Koperashon! Awel, tende, ami tin mangusano, mi tin ku tur kos pa laba outo i mantené outo. I hiba mai unda ku mai ke bai. Awel, ami tambe ta bai mangusá, bai kumpra kos pa yuda mai kushiná anto limpia kas no. Bo ta mira ei no, pa funchi mara mester al'é. Mama wa, Unda nos a yega, Mama wa, Unda nos a yega, Mama wa, Unda nos a yega, Mama wa. Zero Below Curaçao, situá na Hugenholtzweg schuin tegenover di entrada di Akoya Resort. For di ice cream rolls di bo sabor favorito te kesun mas auténtiko. Bin saboreá nos bubble waffle òf Wachos ice cream. Tambe nos por kombertí bo evento den un eksperensha úniko ku live ice cream rolls making òf bo por organis'é serka nos. Tuma kontakto ku nos na 687 1047. Zero Below, Taste Happiness! Celebrating the past, shaping the future by building a legacy of innovation. For 30 years, we've strived to set a standard of excellence in our industry, always innovating, always looking forward. Our vision has been, and always will be, to create a brighter future together. As we celebrate three decades of success, we're not just looking back. We're looking forward to the next 30 years, to the milestones ahead, to the dreams we'll make a reality, and to the journey we'll continue to share. 30 years, three decades of unwavering dedication, hard work, and commitment to excellence. It's not just about the work we do, it's about the values we stand by. Garnet, working with vision. Intimidashon laboral. Konforme estudio ta bisa bo, un averahe di 65 porshento nos poblashon aki na Kòrsou, aha, ta pasa den intimidashon laboral den un manera òf otro. Un bes aki nos lo por elaborá un poko mas di esaki. Bo sa kuantu hende no, mi no sa ku abo ku ta skuchando nos awor ki por ta un di nan, pero bo sa kuantu hende ta katibu na trabou pa nan haña e pida sènfi luna ei? Pa mi e di pèrdè pasobra ya nos tin mester dje pa biba, pero ami tin e pregunta e ora ei, mi mester pasa intimidashon na boki trabou pa mi haña e pida sèn ku mi tin mester ei? Esaki nos ta ban trata awe, mane mi a bisa menshoná bo awor den introdukshon, anto pa trata e tema aki mi tin un persona Maya ta bisa, e kos aki ta ta su kos. Bo sa bo ke bis'é ta e mihó forma den boka e pueblo ta su kos. E ta un spesialista den e área laboral aki. Anto mi sa ku abo, mi sa ku abo kisas lo konosé. Otro ta bisa, no, m'a tende di dje, pero mi no konosé. Pero esun ku sa sa ken e ta, ah, kende ta señor Arthur Nivillac. Señor Arthur, danki pa ta ku nos den nos programa Djis pa Bo Sa awe. Danki ku bo sa abri porta pa mi ta den bo san programa. Yes. Tendiendo lokual ku señor Arthur ta Spesialisá den cheke mane funshon ku señor Arthur tin, mi ta bisa, Wow! Nos a bai hopi profundo den e programa, pero promé ku nos a dialogá, nos a dialogá un ratu, pero promé ku nos ban den e tema tokante intimidashon laboral, kiko nos por komprondé boy di esaki, ta bon pa nos sa ken ta señor Arthur Nifelak. Arthur Nifelak su kuna ta trahadó soshal di empresa. Sintando riba e stul komo trahadó soshal di empresa, bo ta topa bo ku kosnan ku eigelijk bo tin gana di sigui ku nan pero bo no por sigui ku nan. Einan mi a dal e stap i mi a bai universidat anto mi a spesialisá komo spesialista laboral. Kiko esei ta nifiká? Mi a Spesialisá den e área di veiligheid, gezondheid en welzijn ke mene un parti integral pa na momento ku bo drenta anto bo tin sierto kehosnan òf bo no por funshoná òf e ta pega su mes na absenteismo, mi ta bai analisá vanuit di e tres invalshoekennan dikon. Wow. Dus esei ta Diep. esei ta mi spesialista anto dieskuater diestres aña pasá sorry mi a Tuma e stap di bai riba mi mes, anto mi a lanta mi mes Arbodienst, ku ta Optima Arbodienst, banda di dje mi a ripará ku Arbo no ta algu ku nos pueblo sa kiko e ta kome di bebe, mi a bai over ora na lanta mi Arbo Academie ku mi ta traha ku institutonan hulandes pa nos por hisa e nivel di. Arbo aki na Kòrsou, m'a ripará tambe ku tin bastante abuso laboral, anto einan m'a bini ku Optima Bureau Rechtshulp Arbeid huntu ku mi kolega abogado pa nos por trèk règt lokualnan ku ta sosodé na boka di trabou i si ya boka di trabou no tende nos ta topa otro den korte. Esei ta un nutshell Arthur Nivala. Wow. Wow, mi ta bisa ku aki ta un tereno amplio pa nos abarká nos tema. Awor, ban ku e promé pregunta, kaba nos por sigui amplia, kiko nos por komprondé bou di intimidashon laboral? Wak, intimidashon laboral ta juist e asimétriko, ya, kaminda ku un partido ta purba di kibra e otro partido emocional, mental of fisico, verbal. Paso ora bo ta intimida un persona, bo ta bo ta bo ta bo ta haciele insigur, bo ta hacié mas chikí, bo ta hacié dependiente. Ora bo ta intimidá un persona, ta manera komo si fuera e mes no ta nada, ta abo ta e bon. Ora bo ta intimidá un un persona, ta pa bo hasiel e afhankelijk di bo. Sí, dependiente. Dependiente emoshonal di bo. Dus intimidashon laboral no ta sano, e ta tóksiko, e ta kontra di lei. Ya? Anto, hopi bia nos mes no ta realisá nos mes ku e manera ku hende ta papia ku nos, e manera ku hende ta trata nos, e manera ku un hende ta ta bepaal pa nos e trayekto laboral, Bepaal ke men disidí, no? Disidí e trayekto laboral, nos ta asept'é. Sí. Nos ta asept'é. Anto hopi bia ora bo bai analis'é komo speshalista bo ta ripará ku eigenlijk bo a intimidá mi sin sin ku mi ta konsiente ku bo a intimidá mi. Si nos kier sa ku intimidashon mi mester ègt kasi Papia malu ku bo na un manera hopi malu? No. Bo bo por intimidá un hende na un manera masha fini mes ku tin influensia riba su su situashon psikológiko, kaba kuné sin ku bo a yega na e nivel gròf. Awel, señor Nivelak, mi ta kere yori duna nos ehèmpel ta kon esun fini ta. Pa tur dia bo ta yega trabou, bo dunadó di trabou ta bisa bo ku, por ehemplo, sus, eigenlijk bo tin ku tuma voorbeeld di bo kolega. Si sus e kolega ei ta hasi el e bon, mi no ta komprende dikon abo no ta hasi e bon. Ku un hende keda ripití e kos ei tur santu di dia na bo kabes, kiko e ta hasiendo ku bo? E ta kibra bo siguridat, e ta mishi ku bo identidat, e ta hasi bo gewoon Insigur, anto einan ora mentalmente e ta bezig ta haña bo kaminda e ke haña bo. Señor Nivelak, bo a duna un ehèmpel klave, mi mester a pone smile. Wak, e ta un kos doloroso, pero òf no, e ku e ta un kos asina komun ku bo ta tende, bo ta tende tur ora. Tur, wak, bo no ta tendel na trabou so, bo ta tendel na kas tambe. Ma bon, dikon bo ta hasi manera bo ruman? Òf bo ta mira yu di tal, ounke no ta esei nos ta ban den dje, pero pero ta un e e frase ei ta asina komun ku bo no ta bay pensa kiko e ta un intimidashon. Un hende no ta realisá su mes ki daño e ta hasi dor di bini ku e tipo di frasenan ei. E ta intimidá pasobra bo ta kibrando mi. Bo bo mi mi talentonan, mi mi abilidatnan ku mi a wòrdu bendishoná kuné ta wòrdu kibrá. Yes, anto vooral structuralmente. Anto ki ta bai nifiká ku ki ora ku bo tin bai entregá algu òf ki ora ku bo tin hasi algu e nan bo ta bira insigur. Anto ora el a mishi ku bo mentalmente anto esei ta intimidashon. Un di nan, un voorbeeld. Ku ta unu hopi fásil no, ku bo no ta para ketu den dje, anto tin ainda esnan hopi mas mas gròf. Awor, kiko ta e señalnan ku bo por mira den un persona na trabou ku ta pasa den intimidashon laboral? Di kua banda? Den tur banda. Den tur banda, ok. Wak, hopi bia nan ta yam'el e wittebroodwekennan, ku e hopi bia bo sa bo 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 leiding, bo bo dunadó di trabou, bo managernan ki semper nan ta kuminsá hopi positivo ku bo. Pero ora bo kaba yega. Sí, nan ta hopi positivo, bo ta hopi bon. Te na momento ku nan ta ripará ku abo no ta e tipo di persona ku ta bai mei ku nan, ku ta bai ku nan den nan manera di liderazgo. Einan nan hopi bia nan no gusta. Anto einan nan e ròlnan por bòltu ku bina nan ta bai puru. Pasobra wak den nos boki trabou poder ta un kos hopi fuerte. Bo nos gusta demostrá ku nos tin poder. Anto mi eksperensia komo spesialista nos gusta tambe ora hende bira dependiente di di nan. Kaminda ku tur kos ta meneer ta haña ku mi hasi el bon, meneer ta oke kuné, meneer. Na momento ku bo bisa pero mi ta kere ku Mi ta sufisiente madurá ku mi sa ku mas si e bon einan ba mishi ku un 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 snar ku no ta positivo, anto da einan nan ta mustra bo ora ku ey ta ami ta manda aki den. Nan ta bisa nan ta bo ta mishi ku un konopi ku ta mishi ku un konopi positivo bo no tin di manga anto einan nan ta pone druk ya sa anto nan ta nan ta prueba bo tambe ku mi ta e kon te nan ta kuminsá intimidá bo yes anto E ta kuminsá hopi bia na intimidashon verbal te yega na intimidashon emoshonal, mental. Ya? Pasobra verbal ta fa mi a bisa bo. Kuantu mas ta dura, ya, bo sa e ta hasi bo ku. Ta asina e e e manifestashon ta bai. Den tur Momentonan ku tin e relashon laboral ku ta ku ta bai krea di simetriko bai asimetriko ta na momento ku hopi bia un di e partidonan no ta bai mei ku e e e proseso, e spèl. Oke, awor Lokual ku señor Nivelak a menshoná atrobe e ta asina komun, pero duna mi un ehèmpel kon otro e mester ta ku un hende por mira oke, bo a mira esaki ta intimidashon, manera señor Nivelak a menshoná, kuantu mas òf manera e ehèmpel ku señor Nivelak a menshoná djorita, kon otro e manager òf e supervisor òf e dunadó di trabou lo mester bis'é pa e ora ei si e no ta intimidashon. Wak na un otro manera pa bo por bisa algu na bo bo trahadó ta kon e fout un ta nada pasobra ya kaminda nos ta trata hasi fout ke mendi bini serka mi lo mi por splika bo presis kiko bai fout anto kon nos ta koregié n'e momento ei bo ta dunando bo trahadó rèspèt i bo ta dunali balor. Ya, anto esei ora bo no ta haña bo ku intimidashon, mi no ta sinti mi malu, e lo no bira un konflikto. Ya, paso nos tur por hasi fout. Kaminda hende ta traha, foutnan ta wòrdu hasí. Anto un kos ku ta hopi importante ku mi ke bisa ku dikon e intimidashon ta haña su rais, paso nos no tin e E outonomia personal den boka di trabou. Esei ta nifiká ku hopi bia bo no por ehersé bo trabou manera ku abo ta deseá, anto duna mesun resultado. No. Dunadó di trabounan, managersnan, ke pa bo hasi e trabou manera nan ke pa bo hasi el. Anto esei nos ta bisa ku na momento ku bo no tin e espasio di outonomia pa bo mes hasi bo trabou, si tambe por ta un di e faktornan ku bo ta wòrdu intimidá pasobra bo manera no ta bon, ta esun di ami ta bon. Pero Yuri, kon e ta bai den balansa pa e no hiba na intimidashon? Pasobra al fin al kabo Ya. E manager tin e richtlijn di e kompania den su totalidat. Dus e tambe tin un richtlijn di sigui di esnan mas ariba di dje. Anto esun ku ta na kabes tin su richtlijn ku e ke sigui di e logronan ku e ke alkansá. Awor si esun ku tin ku ehekutá, ban bisa e e trahadó, empleado, si e ke bisa e ta hasié den su wei. Ya, te ora ta kon e balansa lo mester bira e ora ei. Wak, mi ta kere ku e punto aki ta hopi, hopi bon trese dilanti pasobra nos tin ku realisá nos mes tambe ku kada organisashon tin su kultura. Mi ta pas den bo kultura, anto rei nos ta sigui traha ku otro. Si mi sinti ku e kultura ku bo organisashon tin no ta esun ku ami ta deseá, tuma bo desishon i bai. Pasobra keda den un kultura ku no ta di bo, strobando bo bo talentonan pa bo por ehersé bo trabou, bo spontanidat ta mata bo identidat. Para nos un poko mas. Ya. Anto esei no ta e intenshon. Paso pa mi duna doshen por shento no ta salaris. Pa mi duna doshen por shento ta ora bo ta duna mi e libertat di outonomia, anto para mi tras i bisa mi bai p'e, basta e resultado ta manera ku mi ta deseá. Ke mene ora pa mi por comprende señor Nivelá ke ora e e punto lo mester ta manera ok mi a bisa bo kiko lo mi a deseá anto duna bo e espacio pa bo ehercé na e manera ku abo por ehercé pero basta e kaba na e resultado ku nos ta verwacht. Precies, anto einan e ora bo a usa e persona su talentonan, su inteligencia, su pasion, pero ku mi tin ku kana Manera abo ke matando e lokualnan ku ami a bisa bo ta den mi, einanan bo ta demotivá un hende, anto einanan bo ta kibra e persona atrobe na un manera masha fini ku bo ta eksperenshá komo intimidá, pasobra bo no ta aseptando e lokualnan ku ta di mi. Mi tin ku modelá, mi tin ku kana, mi tin ku hasi manera abo ke, matando ami su identidat. P'esei bo ta ripará aki na Kòrsou hopi hende ta drenta un organisashon ku masha hopi motivashon, ku hopi spit, despues tiki tiki bo ta ripará ku di baina nan tin gana ni baña bisti paña pa bai trabou pasobra nan ta morto morto. Esei ta pa komprondé kon un hende ta wòrdu kibra. Pero nos mes no ta realisa. A nan ta bisa bo si, eigenlijk e e pasion ku mi ta ta tin, e amor ku mi ta tin a bai. Pero ta esei a sosode eigenlijk ku nan. Anto tipo di kosnan aki, si nos ta kompronde lokual nan ta pasa den nos boka di trabou, anto nos por ta hopi mas alerta Ora ku nos ta sinti ku nos ta bezig ta wòrdu kibrá sí òf nò. Pasobra úniko kos bo ta tende di nos boka di trabounan tur dia, nos no ta produsí, nos no ta motivá, anto apsentismo na Kòrsou ta haltu. Pero nunka nos a puntra nos mes, dikon? Nos ta ba un break e pregunta aki. Sí. Koki ta bai dip. E koki ta bai dip pasobra segun ku mi mes tabata tende señor Nivelak ta splika ke tin kosnan ku ta zona asina komun ku pa abo e ta normal pero eigenlijk e no ta normal pero e ta un gran bèrdat loke ku bo ta menshoná pasobra si ta bisa bo bèrdat ku E bo no ta hasié manera ami ke, bo ta hasi pa hasié manera e doño ke, mirando ku ta e ta paga bo, keriendo ku ta esei ta lo korekto. I nan bo ta pèrdè bo bo arbeidsvreugde, to? Bo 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 e amor ku bo ta talanta fi bo kama bai bai traha. Yes. Interesante no? Nos ta bek un chis, chis pa bo sa. Celebrating the past, shaping the future by building a legacy of innovation. For 30 years, we've strived to set a standard of excellence in our industry. Always innovating, always looking forward. Our vision has been and always will be to create a brighter future together. As we celebrate three decades of success, we're not just looking back. We're looking forward to the next 30 years, to the milestones ahead, to the dreams we'll make a reality, and to the journey we'll continue to share. 30 years, three decades of unwavering dedication, hard work, and commitment to excellence. It's not just about the work we do, it's about the values we stand by. Garnet, working with vision. Zero Below Curaçao, situá na Hugenholtzweg schuin tegenover di entrada di Acoya Resort. For di ice cream rolls di bo sabor favorito te ku esun mas outéntiko. Bin saboreá nos bubble waffle òf Watches ice cream. Tambe nos por kombertí bo evento den un eksperensha úniko ku live ice cream rolls making òf bo por organis'é serka nos. Tuma kontakto ku nos na 687 1047. Zero Below, Taste Happiness. Mi yunan, felis aña! Nos tin un sorpresa pa boso, ya? Ja, ik moet op zakenreis, maar in mei ben ik terug en daarna gaan we naar de WK. Mundial! Sí, pero nos ke algu di boso. Koperashon! Koperashon! Awel! Tende, ami tin mangusano, mi tin ku tur kos pa laba outo i mantené outo. I hiba mai unda ku mai ke bai. Awel, ami tambe ta bai mangusá, bai kumpra kos pa yuda mai kushiná anto limpia kas no. Bo ta mira no, pa funchi mara mester al'é. Mama wa, Unda nos a yega. Mama wa, Unda nos a yega. Mama wa, Unda nos a yega. Mama wa. Pa cuido di bo cabey natural bo tin cu bay Naturals of Curaçao. Nan ta specialisa pa duna e cabey natural di bo e toke y e enhalse di su beyesa natural. Y e dulsura di Naturals of Curaçao ta nan tin productonan natural, ya, productonan traha na cas cu ta nutri e cabey manera mester ta y sin cosnan quimico cu por daña e cabey. Si bo ke peña flat twist, bo ke peña kopchi of bo ke geni of bo tin dreadlocks enton bo ke hasi nan bunita, tur esakinan ta hasi. Si bo ke tin un peña tambe den style, manera bo ta mira nos ta peña aki, esaki ta un peña simpel, bunita, bo ke un peña simpel asina aki, tur esakinan ta hasi pa bo. Aki den pantaya bo ta mira nan number di telefòn, bishita nan website, Tra bo sita, buska bo produkto natural i pa un kabei natural unda bo mester ta, Naturals of Curaçao. Pa un makiyahe simpel bunita bo tin ku bai serka Fayola. Fayola ta bin kaminda bo ta pa duna bo e makiyahe manera bo ta deseá. Anto e dulsura di Fayola ta e ta duna enhalse di e beyesa natural ku bo tin ku makiyahe. E no ta transformá bo kara. De paso, si bo ke un transformashon, dus kambia bo kara kompleto, tambe e por. Tambe e por, pero e ta spesialisá den duna enhanse di bo beyesa natural ku makiyahe. Pues, aki den pantaya bo ta mira number di telefòn, bèl, app, traha bo sita. Si bo ta den eksterior, bo tin un aktividat di bin aki na Kòrsou, ha, Traha bo sita for di kaminda bo ta pa ora pega kinan, bo no tin pakiko di kai den stress. No, bo no tin pakiko di kai den stress, pasobra Fayola ta bin hasi e makiyahe manera bo gusta. Kaminda bo ta, anto e ora ei ta djis kabi makiyá, sigui den e aktividat. Si ta personal pa grupo, tur Fayola ta hasi. Pues, bo ke un makiyahe bunita? Bel app Fayola. Pa un bisti elegante, apart, Eksklusivo, bo tin ku bai Chica Wow aya na Fokkerweg. Nan tin diferente bistí na diferente size, anto e dulsura ta no importá ki size bo tin. Hopi bia ora ku bo tin e size XXXS bo tin tendensia di sinti ku tin un paña ku ta sinta bo òf ta X kolónan so bo mester bisti, pero seka Chica Wow esaki no ta e kaso. Tin paña diferente koló ku ora ku bo bisti nan nan ta sinta bo. Anto bo tin e sertesa, pues e seguridat, ku bo no ta haña un mes un kos ku bo den e aktividat ei, pasobra nan ta eksklusivo. Aki den pantaya mi ta ilustrá bo lokual ku nos a lusi awe, ku ta e shimis bèrdè kombiná huntu ku e sapatu di oro aki. Dus, Chica Wow tin diferente surtido di shimis, sapatu, asesorionan, pues dan bo mes tin ku bai i bishitá esaki pa bo mes. Nan preisnan ta atraktivo, pues aki den pantaya bo ta mira e number di telefòn i e orarionan ku nan ta habrí. Tuma bon anotashon di esaki, pasobra si bo ke keda wou unda bo tin ku bai, chika wou. I nos ta bek huntu ku bo tratando e tema intimidashon laboral. Promé ku e korte komersial, señor Nivelak a amplia basta profundo enkuanto Kiko ta intimidashon laboral? Mira aki, menshoná un par di punto ku por ta aki, mi mes aki un par a ketu na dje. Anto, tin bia bo ta pasa dor, anto bo no, bo no ta verwagt. Bo rali parti di ehèmpel ku el a duna, ku e doño di trabou ta verwagt ku bo ta hasi e kos ekis manera, pasobra e ke ekis resultado, anto pa bo ta normal. Mientrastanto, Jorny Verlaak a splika ku no. En ta bai asina, bo tin ku hasié bèrdat, pero ku tur bo konforme e abilidat i e talento ku abo tin. I bèrdat, el a laga e pregunta atras, ta para ketu kiko bo ke ferwagt, pero ta para ketu bèrdat, kuantu hende ta mèld sik? I nan nos a keda, yes, i nan nos a keda. Dus señor Nivelak, promé ku nos kontestá e e e pregunta ei, pasobra di mes awor i den e korte nos a dialogá un poko, pa evitá ku un empleado tambe por lanta bisa ku, ey tende wak, mi ta hasié na mi manera. Mi ta komprondé ku ta asina ki bo bo ke, pero no bin intimidá mi shon. Mi keré na mi manera. Pa yuri kon e balans di resultado ta aplikando lokual ku señor Nivelak a splika. Wak, wak, tur organisashon tin nan reglanan. Ke meni nos no tin ku desviá for di e reglanan di e organisashon. Anto loke ta hopi importante, e kalidat di e produkto ku mi tin ku Entregá no tin mag di ta ménos ku lokual ku e dunadó di trabou ta ferwagt di mi. Solamente mi ta bisa ku duna mi e espasio pa ami por hinka mi talentonan pasobra un kos ku nos no ta lubidá, hopi di nos empresanan ta mata nos talento dikon pasobra nan ke pa nos hasié manera e ke. Anto no komprendé mi malu. Ta úniko kos bo ta duna mi e espasio pa mi hasi e kos ei ku mi motivashon, ku mi pashon pa mi entregá e produkto na bo. Anto un kos ku bo no ta kere, na momento ku bo duna mi e espasio aki, bo ta haña e produkto aki no shen por shento, bo ta haña doshen por shento, pasobra ora ami a hasié manera mi ke, mi ta sinti mi bon. Na momento ku bo pone e druk, na momento ku bo eksigí mi, bo ta haña nèt e produkto ku bo a pidi, no mas, no ménos. Sí. Anto, ta esei ta e e frikshonnan laboral ku hopi bia bo ta haña, kaminda ku hopi bia mi no ta tuma e dunadó di trabou, manager, tampoko na malu, pasobra nan tampoko no sa. Wak, un kos ku nos no tin ku lubidá ora nos ta papia over di e tópiko aki, e trahadó no ta. Lo mi tin usa e palabra ke abo korigí mi, en ta homogeen, en ta mesun kos, no ta tur trahadó ta mesun kos. Tin trahadó sí ku ta deseá pa bo tene nan man, kana ku nan. Tin trahadó ku no gusta kòntròl i tin trahadó ku ta pidi van duna mi e opdracht i laga mi hasié basta mi duna e resultado. Abo komo manager mester kuminsá siña komprondé personalidat di kada un di bo trahadónan i no trata nos tur manera ta un nos ta pasobra trahadónan no ta stènder. Nos tin semper un otro personalidat, un otro referensia, otro eksigimentu, otro talento i otro pashon. Berdad. Anto con nos ta papia dje intimidacion den locual cu señor Nivelak ta splica aki, con nos ta hustifica esaki? Wak, tuma tempo como manager, lider, comprende ki ta mi necesidad, esey ta e palabra. Anto e ora ei bo por bo por bo por zoom in hopi mas mihó. Bo sa tambe ora ei ki ta e tareanan mas mihó ku mi por duna bo. Pasobra ora mi sa kiko bo ta, mi sa kiko bo ta para p'e, mi sa ki ta bo forsa laboral. Ma traha un atvertensi, pidi sierto skills, Anto pone nan riba mi, anto ferwagt ku ami lo por hasi nan sin sa ken mi ta, einan nan ta bini problema, einan nan ta bini kaminda ku mi ta bai eksigí, anto einan nan ora bo a kuminsá maltratá mi laboral. Na momento ku e bira konflikto, E ora ei bo ta haña ku e partidonan ta bai hustifiká nan akto. Outomátikamente ami ta hustifiká paskiko ami a bisa bo ta esaki mi ke di bo, no ku mi ta realisá ku mi ta bezig ta intimidá bo, anto outomátikamente ora e Partido otro ku ta e trahadó ori ta bai hustifiká dikon e ta haña ku e mester hasié asina wak i ku bo no ta komprondé otro i nanan nos ta bai yega den un situashon ferfelu. Anto einan bo identidat a kai abou. Einan bo ta pèrdè bo mes. Sí. Einan bo ta pèrdè bo mes pasobra mi no ta komprondé dikon e no ta duna mi e espasio. Anto e no ta comprende dicon abo ta exigi espacio den mi lugar. Pasobra ta esey ta e pensamento, no? Bo a bini, bo a tuma e trabou, anto bo tin cu hacié manera, manera ami ke. Anto tin un palabra cu nan ta husga hopi bia, fa, anto cu bo no gusta, e porta no ta cera. Bo por bay. Yes? Anto, e tipo di kosnan ami ta purba di tur dia laga tur dos partido bira konsiente ku mi mester di trabou, mi mester di sèn pa mi biba, mi tin mi debenan, pero esei no ta nifiká si ku mi tin ku lastra. Pa mi por haña esei. Anto, abo ku ta dunadó di trabou, realisá ku bo mester di mi, bo mester mi pashon, bo mester mi inteligensia pa bo empresa por floresé. Ke mendi nos tur dos mester di otro pa un nogoshi por bai dilanti. Yes. Awor, ya, koke laga mi pensa dip, bo mi no sa Om ku e kon profundo lokual ku mi ta bay puntra aki òf ehèmpel ku mi ta bay duna aki e intimidashon ta òf si e ta kai bo e intimidashon anto kiko un empleado lo por hasi ora ke ta realisá ke ta den un situashon asina aki dunando e ehèmpel aki e persona aki tabata traha na un un kompania anto e ta un mama ku ku yu anto Ya, de salaris ta nèt nèt fin di luna, manera bo sa hopi bia salaris ta nèt nèt, den ta ni yega fin luna, pa e ta kaba mei mei luna. Anto e persona aki el a bai ta tin mester di un karta na trabou pa hasi un fiansa. Anto el a bai el a puntra E persona ku ta traha den rekurso humano pa skibi e karta p'e, anto e persona ta bis'é, Si, mi ta skibié pa bo. Si. Anto dias ta pasa, dias ta pasa, Do tres siman ta pasa, ainda e karta no a bin kla te el a yega na e e limit of ya e limite ku awor aki si e mester dje pasobra banko ta eksigí pa e por sigui ku e trámitenan. Anto e ta e persona ki tabata konta mi ku e dia ei el a bèl e hende un par di bia e hende no a kue telefòn, e hende ta e ta mira ku nan a lesa su message pero e hende no ta kontestá. Anto ora ku e hende a yega na su kantor el a El a mesora el a bai bo sa manera kontentu puntr'é, pasobra ainda el a komprondé ku por ta e ta ta den reunion, e e tin un motibu pakiko e no a kontestá. Keme el a bai na e kantor, yega serka e persona puntr'el, Ey, bo a logra wak mi app? Awèl mira ki ku e kos ei den mente pa puntr'é, manera el a habri e porta, e persona mira ku te, e persona bira kontest'é, Bo ta kere ku un ta koi hasi mi tin? Ku ta abo so mi tin ku yuda aki den? Ta yen koi hasi mi tin? Si mi kontestá bo app, ta pasobra mi ta por a kontest'é. Dus gewoon bo tin ku warda mi, pero ku e entonashon ku mi ta papiando aki, ke mi a no un forma lif. Anto esei ta bisa mi ku el a keda manera un baño di awa friu a basha riba dje. Anto ku un kos ku e por a bis'é e ora ei, Awèl, ora ku bo haña e chèns, bo por hasié pa mi? Anto e persona di ku, Sí, ora mi haña chèns mi ta hasié pa bo, pero ke hou den ei. Anto, bo sa ora ke lega serka mi pa uit e kos, bo sa su wowo a yena ku awa. Anto awor ami aki, shora, esun ku konosé mi konosé mi, di kuné, bon ya, ba tum'é e pidi, anto mi ta kere ku lo bo tin ku bai mas ariba pa splika E trato ku bo no ta ta kontentu kuné, bo sa pa nos por regla e asuntu, pero kiko e persona ta bisa awor, señor Nivelar? E di, No, mi no ta bai hasiel, pasobra al fin al kabo mi ta wòrdu tildá di snitch. Ke men nan ta, mi ta snitch riba mi kolega di trabou, ke men mi ta preferibel lag'é entre nos ku nos tin aki, lo e haña e chèns. Pero e persona tabata di hurt, e tabata Dolorí, señor Niflak a wota. Boy ki tipi intimidashon esaki ta kai? Wak, si nos ta kòrda na entrada di e interkambio aki, nos a bisa ku hasi mi dependiente, kibra mi identidat, mustra mi ku ta mi tin balor, anto ta ora mi ke, dus e ta e pakete Full pa intimidacion verbal. Pasobra e señora a loop un trauma. El a perde su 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 mes. El a el a e ta haña miedu di pidi atrobe. Anto e cos di mas ferfelu ta pasobra mi por yam'el e intimidacion verbal pero por ta mi por hink'e tambe den e bachi di narcismo. Pasobra narsismonan gusta hende lastra pa nan. Narsismo a gusta hende hisa nan pone nan riba un pedestal. Anto ora ku bo hisa mi, bo pone mi riba mi pedestal, anto ora mi ta duna bo e loke ku bo ke di mi. Dus mi no sa Lo mi mester un tiki mas mensekennis pa mi konosé e situashon bon, anto lo mi bisa ku ta intimidashon verbal e ta òf e ta un tiki un intimidashon fuera di un narsismo. Pero papiando di e kos aki, señor Nivelak, tin hopi hende ku ta eksperensiando Tipo di situacionnan asina aki, anto pa miedu nan no ta papia, manera nos a menciona awe, nan ta hustifica e acto pasobra, ya, m'a bai na un momento cu mi no mester a bai, of miyo mi no a puntr'e, mi mester a haci aki, men anyway ta yen Wak, pero pregunta Flor, e den, con palabra un mi. hende, con un hende por, e trahador of e empleado por maneha den un situacion aki pa e no sosode? Wak, fe ora e palabra miedu presentá den un organisashon, nos por tipifiká e organisashon komo tóksiko. Pero oke, kiko e por hasi? Wak, un kos ku ami ta bisa semper mi klientenan ku bin serka mi, mi no por kambia e organisashon, mi por kambia abo. No aseptá Pa ningun hende trapa bo, humiá bo, lastra bo i hasi bo dependiente di nan. Tin bo balor propio. Respetá bo mes komo persona. I si bo ta sinti ku e situashon lo no kambia, anto tòg ta bai den e direkshon ei kaminda ku bo ta bai sinti bo ebou, pasobra ta un hurt, tuma bo desishon i bai laga e organisashon. Pero Bo por hasi uso tambe di, por ehemplo, un adviseur, un vertrouwenspersoon ku no ta aseptá e tipo di intimidashonnan aki na boka di trabou, anto huntu ku bo nos ta tuma e plan pa ku nos ta lag'el te einan òf ku nos ta sigui kana kuné. Pasobra feit ta ku mi no a lanta for mi kama pa mi bai trabou pa ningun hende traumatisá. Yes. Awor kiko nan por komprendé bou di vertrouwenspersoon? Vertrouwenspersoon ta un profeshonal studiá pa deal ku intimidashon na boka di trabou, pa deal ku konfiá e persona ku ta bini serka dje. No, pasobra hopi bia ora bo aserka un hende i konta loke ta pasa semper nan ta bisa bo por ta ta abo hasi tal kos, por ta taba faya, por ta taba molestia, ta p'esei el a reakshoná. E vertrouwenspersoon si no ta pensa asina, e vertrouwenspersoon ta para bo tras, e no ta aseptá e tipo di intimidashonnan, e ta wak kiko presis bo ke i kiko a pasa, anto einanan ora e por guia bo pa solushoná e problema. Wak, un vertrouwenspersoon su meta kardinal ta pa krea un ambiente soshal safe i psikológiko. Ku no ta fásil, ta un trabou hopi duru, pero anto tur loke bo kompartí kuné ta keda entre abo kuné. Oke, mi a komprondé. Pasobra hopi bia nos tin miedu ku e ta bai wòrdu usa bèk kontra di bo. Oke, awor parando keto na e parti di miedu, mi ke bai bèk tòg riba dje, pasobra tòg tin un hende, ya, mirando nos kultura na Kòrsou aki, manera nos a menshoná na inisio di nos programa, 65% di nos poblashon, by the way ta un estudio ku señor Arthur su su organisashon mes a hasi, ta pasa un of otro forma di intimidashon. Dus no ta bo ta mira klaramente no ta tur hende tin e kurashi pa bai buska un un vertrouwenspersoon, laga mi usa e palabra ei, pa yuda nan den e kaso. Nan ta preferá kisas afiliá na kalke sindikato kisas, anto bo sa, pa pa yuda nan, pero asina mes tin e miedu pa bai, esei ta e realidat. Pero awor, Kon un hende por rekuperá? Por ehèmpel, ku hende ta skuchando nos awor aki, el a rekonosé tur e señalnan aki. E e tin e miedu, e no sa kon sali for di dje, pasobra un kos ke ta wak, e sèn ku e tin mester pa su yunan, anto su hipotek, ku su outo, ku su konan ke tin ku paga, no ta import'é loke ku e tin ku pasa, bèrdat e tin su salú ta malu, pero e ta wak e sèn. Kon e hende ki por rekuperá for di un situashon asina aki? Wak, tin dos spesialista ku mester yuda e persona pasa over di e problema. E vertrouwenspersoon ku tin ku wak kon nos ta bai delineá e lokual ku a pasa i korigiel e, anto bo tin e sikólogo ku tin ku yuda bo aseptá lokual ku a pasa i sakel e bek for di bo sistema. Si no e persona ei hamas lo por sigui funshoná optimal den un organisashon. Pasobra esei ta e kos, si nos no heal nos traumanan, nos dolónan, nos miedunan, bo ta keda hib'el den kua organisashon ku bo bai traha despues. Ya. Pa ku E organisashon mes mi ta kere ku wak hopi bia nos no ta konsiente kiko nos ta hasi un persona, ki daño nos ta hasi, ya. Si bo tin e vertrouwenspersoon den bo organisashon e ta yuda bo wak e puntonan ku no ta bai bon. Pero para habri tambe si komo organisashon pa mi por yuda bo, pa mi por coach bo, pa mi por hasi bo Ambiente laboral sano. Paso mas sano bo ambiente laboral ta, bo personanan ta kontentu, nan ta produsí pa bo, apsentismo ta bou, bo a spar hopi sèn. Paso tur e tres puntonan aki ta pèrdidanan. indirekto ku abo komo organisashon no ta realisá bo mes. Yes. Anto, lastu kos, kiko ta e konsekuensia pa un e mesun persona ku ta skuchando nos awor kende ta bisa tòg, bo sa, Mi ta komprondé, pero mi ta preferá di sigui tòg. Kiko ta e konsekuensia si e no atendé anto e keda den un situashon tóksiko asina aki? Pa un persona ku ku ta mayoria na Kòrsou, ku no ta tuma e desishon, pero nan ta keda bou di e e situashon, bo ta haña problemanan físiko, doló i brasa, doló i lomba, somátiko, Doló stoma, migrène, obstipatie, bo no ta bai uriná bon, etc. Maagzweer, buraku na stoma, òf emoshonal, bo ta haña miedu, bo a pèrdè bo identidat, bo zelfverzekerdheid no t'ei, bo ta parker bo outo dilanti di e gebou promé ku bo drenta, bo a tembla un ratu, bo a yora un ratu, anto despues bo ta drenta, ke mende un persona asina no ta sano. Ke mende ami lo no rekomendá ningun hende, si bo no por kambia e situashon i bo ta sintiendo ku riba nivel emoshonal, somátiko i riba nivel físiko bo ta hañando daño, Tuma bo desishon pasobra bo ta pèrdè mas ku bo ta gana. Yes. Anto, señor Nivelak ta duna e yudansa aki na personanan asina aki? Sigur, sigur. Nos ta duna yudansa soshal, emoshonal, físiko, somátiko, psikológiko, hurídiko. Yes. Ke men di na momento ku ta Pasobra lei ta bisa bo dunadó di trabou tin su zorgplicht, tin e derecho di tene bo safe. Si ami ku bo realisá ku ta e problemanan riba somátiko, soshal, emoshonal òf físiko a bini dor di ehersé bo trabou, ora bo ta haña e label hurídiko pa nos por kana e parti hurídiko tambe. Kiko ta somátiko? Somátiko ta nifiká ku bo haña un malesa di bo kurpa, stoma, tiene taña kosnan den kara, kabei ta kai, tur eseinan ta stressnan di mantené e miedu, e hurt, e iritashon paden. M'a komprondé. Ayudita, shona, nos tin ku buska yudansa. Ken number di telefòn nan por komuniká ku señor Nivelak? Na kantor, 465 45 93 òf direktamente na ami, 534 Ocho ocho shete tres Si bo yama mi no kuet pasobra mi ta bezig, manda mi un app, mi ta kontestá semper. Yes, bo a skucha e number telefòn shona nos tin ku buska yudansa. Nos tin ku buska yudansa pasobra mi a gusta lokual ku señor Nivelak a menshoná. Bo ta pèrdè mas ku bo ta gana. Dus bo ta pèrdè bo salú, bo ta pèrdè bo identidat, bo ta Bo ta pèrdè pèrdè bo bo. pas mental. Yes, anto esei no tin preis. No tin preis. No tin preis. Anto, ora ku bo pèrdè bo pas, bo a pèrdè kalidat di bida. Anto, un kos ku semper mi ta bisa, señor Nivelak, bo balor ta den Dios, e no ta den hende. E kos ei ta un kos kla, kla, ku ami ta bisa, bo boki trabou ta un medio ku Dios ta usa pa Yuda pa proveé pa abo, pero no ku e ta Dios ke men e no por ta manera señor Nivelak a splika aki, anto awor bo ta sinta tuma tur e kos, bo tin miedu di tuma yudansa, miedu di aserka a señor Nivelak, miedu di bèl e number paso Hesu nan ta tuma represario kontra mi. I realisá nos mes ku hopi bia nos ta rabu en plas di e kabes. P'esei, dus señor ei komuniká na number di telefòn ku ta sali den pantaya, nos ta bolbe ripití nan kual ta. Kuater seis sinku, kuarenta i sinku, 93, sinku djes kuater, ocho ocho, shete tres. Basco Chela, anto esaki ta tur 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 kos pa awe ke si ta awor aki bo tune in. Mi ke bisao bo por wak e edishon aki bek riba nos website Djis Pa Bo Sa of riba nos kanal di YouTube, Facebook Djis Pa Bo Sa. Kòrda like, kòrda share, Kòrda subscribe no tene pa bo so, pasobra manera e informashon aki tabata un bendishon pa bo, ora ku bo share lo e ta un bendishon pa otro tambe. Dus señor Nivelak un miyon di danki pa ta ku nos den programa i danki pa ta pa ta huntu ku nos den siguiente edishon tambe, pasobra bo a skuch'é hopi kos di papia tin pero un ora no ta sufisiente pero e programa aki e tema aki eigenlijk ta bai profundo. Keda pendiente pa ku esaki i nos ta finalisá ku e mesun versíkulo ku nos a inisiá nos programa kuné. Bo ta esaki den Dos Reinan kapítulo seis versíkulo dieseis. Lesando for di Vershon Beibel Santu i e ta bisa asina aki, Asina el a kontestá, No tene miedu, pasobra esnan ku ta ku nos ta mas ku esnan ku ta ku nan. Ba tende e promesa bíbliko aki, ke men ora ku bo tin miedu dje enemigu, bo tin miedu di represaria, bo tin miedu di konsekuensianan pa motibu bo tin miedu di pèrdè e tiki ku bo tin, bo tin ku kòrda ku e angelnan di Jehová. Dios ta muchu mas grandi ku esnan ku ta kontra bo, pasobra bo no a wòrdu kreá pa wòrdu intimidá. Bo no a wòrdu kreá pa sufri. I bo no tin ku biba un bida di kalvario pa un salario ku bo ta risibí, pasobra no ta esei bo a wòrdu kreá p'e. Bo ta muchu stimá dor di Jehová pa ta bandoná i muchu bendishoná pa biba un bida di strès. Mi ta laga bo ku e palabranan akí atras i nos ta topa na e siguiente edishon di bo programa Chispa Bo Sa.